Selamat berbahagia buat Boris sama Desi. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, selalu harmonis. Kalau misalnya ada perkelahian, jangan sampai matahari terbit, diselesaikan segera. Iya, kalau boleh jangan sampai. Semoga diberkati banyak anak. Ya, itulah dari Inanguda. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tu hamu amangboru nami, nunga denggan tutu hubereng hami nangkining na marhulahula marboru di apala tingki on di hulahulanta sadari on. Di hamu amangboru, ro do hami sian tulang mangihutmuna, Sitompul. Mungkin ai boto hamu ra. Jadi amangboru, ndang pola godang sidohonon nami, adong dison huboan hami ulos sian tulang mangihut. Tulang, sai anggiat ma ulos on, amangboru. Ulos siganjang rambu, ulos na hapal, na hupasahat hami tu hamuna, sai anggiat ma amangborungku dohot namboru, penggeng saur matua ma amangboru namboru, paihutihut, pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i ma tu hamu pahompu nami. Mungkin ndang saonnari do pola patorangonku, boasa dua Sitompul ninna roham. Alai ajarajari hamu ma pahompu nami on, asa tangkas martutur. Sada sipesan nami tu ho pahompu nami, saling mengasihi. I ma sipasahaton nami sian tu ompungmu. Adong dison diboan ompungmu ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma i di hamu pahompu nami, ganjang ma umurmuna, paihutihut anak, dapotan parsaulian ma hamu, maranak ndang marboru tu joloan on. Songon i ma sian hami tulang mangihutmuna, sibotboti ma hami. Mauliate. Gabe, gabe. Jadi, bahasa Batak saya kurang, tapi kami sudah tinggal di Batam. Bere kami, Boris, dan anak kami juga sudah diberkati Tuhan hari ini, sahlah kalian menjadi suami istri. Dan tidak ada lagi kata berpisah atau dua. Semua sudah disatukan. Keluarga si perempuan, keluarga laki-laki. Kedua-duanya saling memiliki satu keluarga. Tidak ada terpisah. Ini keluargamu, ini keluargamu. Tidak lagi. Tapi keluarga laki-laki diterima si perempuan, keluarga perempuan diterima si laki-laki. Keduanya sama. Itulah dikatakan satu, ya. Jadi kami datang sebagai tulang sini, biarlah melalui ulos yang kami berikan sebagai jalan untuk meminta berkat kepada Tuhan, kepada bere kami, supaya kalian langgeng, supaya keluarga kalian tetap diberkati Tuhan. Ingat, Tuhanlah andalkan dalam hidupku, jangan ke manusia, terlebih dahulu ke Tuhan. Apa pun ceritanya, jangan ceritakan yang tidak baik kepada keluarga, ceritakanlah yang baik-baik. Yang kurang-kurangnya cukup kalian berdua yang tahu, ya. Itulah yang namanya berkeluarga, supaya berkat mengalir kepada keluarga kalian. Dan biarlah Tuhan cepat memberikan momongan, supaya makin lengkaplah kebahagiaan kalian, tambahkan cinta kasih, dan itulah doa dan harapan kami sebagai tulang kalian. Jauh kalian dari perantauan, tapi tetaplah andalkan Tuhan. Dan juga kami di sini, Bapak juga, tetap kami sudah lihat bagaimana kepedulianmu. Engkau adalah anak baik. Engkau peduli kepada keluargamu, orang tuamu, itu bagus. Lanjutkan itu, pertahankan itu sebagai berkat buatmu dan keluarga, ya. Buat bere kami yang juga, keluarga tetap dihubungi atau komunikasi tetap dijalin, ya, supaya hubungan itu tetap baik walaupun kalian di tempat perantauan. Berkat Tuhan menyertai kami dan menyertai kalian juga ke mana engkau melangkah. Dan itulah dari saya, tulangmu yang ada di Batam, ya, yang ada di Batam. Dan biarlah Tuhan memberkati ke semua sampai Tuhan datang kedua kali. Demikian, boleh tambahkan. Mauliate ma di Tuhanta, ulaon las ni roha. Dison ro do hami amangboru sian tulang, bona tulang, dohot hulahula na maranggi. Alani amangboru, torop so piga do. Jadi songon di punguanta, si raja na barat, boru, bere, ibebere, di halak amangboru, ala parsidohot do hamu. Dos do nangkokna, bona pangolihon boru, bere, ibebere. Jadi sesuai dohot anggaran ni punguanta, ulos do tapasahat. Jadi las ma roha ni amangboru, sai Tuhanta ma na mamasumasu tu joloan ni ari on. Nang songon i di punguanta se-Batu Aji nang se-Batam da. Jadi sahat do gokhon, ro do amang ketua umum. Jadi mauliate ma di Tuhanta. On ma haroro ni punguanta si raja na barat, boru, bere, ibebere na adong di Pulau Batam on. Jadi buat pahompu kami, Boris, buat kedua mempelai. Ya, Pung. Yang saya mau katakan, ingat gereja, marga, dan tempat tinggal. Nggak tahu kalau kalian masih ke Jepang, ya. Kalau ada di sana kumpulan orang-orang Batak, ikuti lu, ya. Mudah-mudahan, saya percaya di Jepang ada kok kumpulan orang-orang Batak, ikuti aja. Sama itu, ya. Saya percaya, ha. Jadi berkat Tuhan selalu mengalir buat pahompu kami dan keluarga seluruhnya diberkati Tuhan. Itulah yang bisa kami sampaikan. Terpujilah nama Tuhan, keluarga ini keluarga yang diberkati Tuhan. Jadi mungkin tamba ma, haha doli. Jadi, andorang so ijalo gondang ate, tu amangboru nami dohonon nami saotik, amangboru. Asa penggeng saur matua ma amangborungku ate, dohot namboru, unang be marsahit-sahit ate amangboru, di tangiang nami. Asa andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangboru dohot namboru nami ate, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, tongtong di bagasan hahipason. Ate, amangboru, jadi on ma hami sian tulangmu. Suang songon i tu pahompu nami. Berbahasa Batak pun aku nggak ngerti juga kan. Tapi hanya doalah dari ompung ya. Jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Itulah doa kami ya dari tulangmu. Terima kasih. Di hamu amang pande nami. Tingkian hami satongkin raja nami. Gabe ma, raja nami, raja bolon. Mauliate hupasahat hami tu hamuna saluhutna horong ni tulang nami, tulang mangihut nami, bona tulang nami, suang songon i nang hulahula na marhahamaranggi. Sai anggiat ma nian di saluhutna angka hata pasugabe angka tangiangmuna i, dijangkon badan nang tondi nami. Asa dohonon nami ma songon didokkon ni situatua. Asa turtuk ma inna duhur, tio ma inna tong lote. Di saluhutna angka hata pasugabe naung pinasahatmuna saluhutna tu raja ni tutur nami, tu hami marga Pasaribu, tarlumobi ma tu suhut bolon, unang ma muba jala unang ma mose. Emma tutu. Tulang na basa, suang songon i di hamuna saluhutna raja ni tutur nami. Molo dung annon raja nami dipasahat hamuna parbue ni holongmuna i marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Ro do hami raja nami laho pasahathon sipalas rohamuna marhite na boi tarbahen hami raja nami, molo pe holan marhite tangan na surduk tu adopan ni raja i. Asa hot songon na nidokkon ni situatua raja nami. Ndang sundat pulung nang so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum raja nami, tung pe sibahenon nami na so sadia. Asa sititi ma inna sigompa, asa golang-golang ma pangarahutna. Molo tung songon i pe raja nami na boi tarpasahat hami, Debata ma antong na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna raja ni tutur nami.